Le tuni hih Tuithang khua Roman Catholic upna khaici a kivawh zawh, Catholic pawlpi a tun zawh kum 75 cin Diamond Jubilee pawi cidam lungnuam takin a hong gualzosak, gualzawhna thupha hong pia i biak Topa Pasian tungah a masa penin lungdam kiko hi. Tua khit ciangin ah tuni takin ah ama thugen tangin ah, ama Satan hong hawh hi. Ei Kalay Diocese zong cing hong kem His Excellency Bishop Felix le inntek siampipa Reverend Father Matthew Tawng Ngam te le, Tawng Ngam le hih lai-a om siampite khat ciat tungah nakpi tak lungdam ing. Tua ahih manin ah tuni takin ah hih Jubilee pawi tawh kisai in ah i gen ma in ah bang thu hong phawksak nuam masa ka hiam cih leh, pawi pen i deih bangin kibawl in, ahi zongin Jubilee pawi pen a mawkmawk in a kibawl thei hi lo. Pasian i a phal mite le a phalna leitang tung bekah kibawl thei hi cih a masa penin hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni a i thubulphuhte tawmkhat hong sim nuam ing. A masa penin ah John a lian 4 a neu 36-na, a vawhpa le a atte lungdam khawm hi. A nihna ah Salan Late a lian 118 a neu 24. Hih ni pen Topa bawlsa ni hi a, eite lungdamin i kipak hi. A thumna ah First Thessalonians a lian 5 a neu 18, a piang khempeuh ah lungdamna ko un, lungdam ko tawntung ding. Tua ahih manin ah tuni in ah eite a dingin ah lungdamna pawi, pawi lianpi hi. Halleluiah! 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 Na lua dam hia? Halleluiah! Topa Pasian tungah lungdam hi. Pawi i cih pen ut banga kibawl ziau thei lo. Hih Halleluiah cih kammal khat a kizat nadingin ah Judah mite in ah kum 40 tawntung saltanna panin ah hih Santui biak kantan nading tua a paina Kanaan gam lam zuanin a pai nadingah tua lampi tawntungah haksatna tampi a thuak khit ciangin tua mun a tun khit teh Halleluiah ci-in ah lungdamna tawh pawi na bawl pan hi. Eite in zong Halleluiah i cih nadingin hua hun sung sun 40 le zan 40 Topa Jesu i gimthuakna phawk in ah tua sung daitakin omin tua panin ah Halleluiah ci-in lungdamna pawi i bawl hi. Tua lungdamna pawite lak panin ah tuni in ah Jubilee pawi in ah a thupi penpen pawi hi cih zong phawksak nuam hi. Tua manin ah Jubilee pawi i cih pen a ut peuhpeuh i bawl theih ziauziau pawi hi lo. Pasian i thupha a piak mite le thupha a piakna leitang tung bekah kibawl thei, a kibawl thei pawi lianpi hi cih i hong phawk kikkiksak nuam ing. Tua manin ah tuni in ah hih Catholic upna khaici a kivawh zawh kum 75 cinna Diamond Jubilee pawi a kibawl theih nadingin ah a vaihawm ahi inntek siampipa Reverend Father Matthew Tawng Ngam tung le a vaihawm mimal khat kimciat tungah zong congratulation ci-in ah lungdam hong ko masa ing. Tua khit ciangin ah hih pawi a pian theih nadingin ah Catholic upna khaici a vawh masa ahi Reverend Father Pierre Brivet MEP Topa le tua khaici a sang masa Pu Tual Khan Dalte, amau mi nga ci ni, ina pahtawina piakte, tuate in ah upna khaici na sang kei leh tuni in ah hih bangin pawi bawl thei lo ding hi hang. Tuate upna khaici a san khit ciang zong a banbanin upnate na kihawm sawn kei leh zong bawl thei lo ding hi hang. Tua manin ah tuni a pawi bawl i et ciangin ah upna a khantohna le upna a kihopsawnna, Pasian i hong ompihna pen kilang mahmah hi cih hong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih kum 75 sung tawntung Pasian in hong ompih kei leh pen i upnate a maimang thei hi cih zong a masa pen phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni takin ah bang thu i kikup ding deih ka hiam cih leh Jubilee tangthu tawm khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Jubilee pawi a kibawl zia le Jubilee pawi i bawl khit ciangin i nuntak ding zia zong hong gen nuam ing. Jubilee cih kammal pen koi pan kipan masa hiam cih leh Hebrew lai panin ah kipan masa hi. Hebrew lai in ah bang kici hiam cih leh Jubel kici hi. Jubel i cih a khiatna in ah tengkul mutna awging kici hi. Ram's horn trumpet kici hi. Tua Jew minamte in ah Jubilee pawi pen nakpi takin pengkul mutna tawh na ciamteh hi. Jubilee pawi a kibawl ciangin pengkul kimut. Tua panin ah Hebrew lai in ah Jubel a kici pen Latin lai in a ki-et ciangin ah Jubilare ci-in ah, Mangkam in ah to let out joyful shout, to let out joyful shout ci-in ah lungdam takin ah otkhiatna ahih kei leh lungdamna tawh awngkhia ci-in ah khiatna kithei hi. Tua ahih manin ah Jubilee cih kammal i zak ciangin bang phawk ding i hi hiam cih leh lungdamna pawi om hi cih i phawk ding kisam hi. Tua khit ciangin ah hih Jubilee kammal tawh kisai hong paikhiatna i tel khit tak ciangin ah bangci bangin kibawl masa hiam cih et leuleu ciangin Jew minamte sung panin ah Jacob i a suan Israel minam a kicite in ah Egypt gam saltanna panin ah Kanaan gam lam zuan a paikhiatna, tua kum 50 a cinna Jubilee pawi a kibawl ahi hi. Tua ahih manin ah Jubilee pawi a bawl ciangin ah kum 50 a cin sialsialin kum khat sung ta tawlnga hi. Tua tawlngakna sungah khiatna nam thum na nei hi. A masa pen in ah bang khiatna nei hiam cih leh kum khat sung tawntung leitang tawlngasak ding, tua hi leh anpungte a kum kik ciangin hoih semsem ding cihna hi. Jew mite in ah Jubilee pawi a bawl ciangin ah kum 50 sung tak a kingak ahih manin kum khat sung thapai na bawl hi. Tua ahih manin ah leitang zong tawlngasak ding cin tua kum pen Jubilee kum cin ah na zong sem lo hi. A nihna ah sila sal i cih, tua laitakin ah inn kim in ah sila sal a nei zong om hi. Tua ahih manin ah tua nasemte pen in ah na sem nawn lo, Jubilee pawi a kibawl ciangin ah na semsak nawn lo, tawlngasak hi. A khiatna in bang a deihna hiam cih leh tua nasem sila teng pen Jubilee pawi ciangin ah tawlnga le a kum kik ciangin ah a tha dim dingin ah hoihtakin na sem kik zo ding a cihna hi. A thumna ah a zawng le a haute kikal ah kideidanna a om loh nading cih ngimna tawh a kibawl ahi hi. Tua ahih manin ah hih Jubilee pawi bawlna i et ciangin ah a zawng a hau kideidanna om lo ding, mi khempeuh ki-it kim ding ci-in ah tua sungin ah kum khat sung pawi kibawl ahih manin gam khempeuh ah Jubilee pawi cih ciangin ah pengkul mutna awging tawh kidim in ah awng ziahziah in ah mi khempeuh in nuamsa hi. Tua pen Jubilee kum kici hi. Tua panin ah i et toto ciangin ah hih Siampi Laibu sungah i et leuleu ciangin bangteng mu i hi hiam cih leh, Siampi Laibu a lian 25 sungah en le hang, Jubilee pawi bawlna, sal le silate, tua panin ah saltanna panin ah suahtakna a ngahna lungdamna pawi, mawhna dan lohna pawi, mawh kimaisakna pawi, Pasian le a bawlsa mihing ganhing singkungte kilemna pawi in ah a bawl ahi hi. Tua ahih manin ah Jubilee i cih ciangin ah cidamna pawi, mawh kimaisakna kilemna pawi ahih manin ah sal sila cih om nawn lo, to cih om nawn lo, ki-it kilemna tawh sila banga bawlsiatna cih om nawn lo in ah itna tawh nasepna ahih manin ah Jubilee a kibawl ciangin ah lungdam in ah mi khempeuh in ah lungdamna tawh na sem hi. Tua ahih manin ah pawlpi sungah bang kumin kibawl masa hiam cih et ciangin ah AD 1300 kumin ah Pope Boniface in ah Pope Boniface a giatna in ah na bawl masa hi. A kibawl kum, leitungah hih Catholic pawlpi sungah Jubilee pawi a kibawl masak kum pen AD 1300 kum February kha 20 ni hi in ah, tua ni in ah kua i vaihawmna tawh a kibawl hiam cih leh Pope Boniface a giatna i vaihawmna tawh kibawl hi. Tua hun laitakin ah centenary ci-in ah kum 100 a cin ciangin ah khatvei ta a kibawl hi in ah, tua panin ah khiam toto in ah kum 100 a khatvei, kum 50 a khatvei hi leh khang khat ah kum 100 a nungta lote in ah Jubilee pawi bawlna kilap zo lo ding cih ngaihsutna tawh a banbanin kikhiam zukzuk in kum 100 pan 75, kum 50, kum 25 cih bang thupi diakin ah kibawl hi. Tua manin ah hih Jubilee pawi a kibawl cil en lehang AD 1300 kum, tua laitakin ah pawl dang kuamah om lo, Khristian dang om lo, Catholic pawlpi bek om hi. Tua hun in ah Jubilee pawi nasiatakin kibawl in ah, tua Jubilee pawi a kibawl ciangin dena i gensa hi, mawh kimaisakna, Pasian le mihingte kilemna, mihingte in ah Pasian deihna i zuih loh manin ah mawhna dan lohna in ah pawi kibawl. Mihingte khat le khat kilemna pawi, mawh kimaisakna in ah kibawl in ah, itna lahna, leiba cih om nawn lo. Tu-in ah zong Jubilee pawi a late en le uh cin leiba khawng na nei uh leh loh kul nawn lo ding ahi ve mate, maisak ding. Topa Tawng Ngam zong i a Jubilee pawi a bawlna leitang ahih ciang amah tungah sumpa khawng na mu le zong mate, loh kei le uh cin zong kong a sak khawng kei mate. Ci pong khawng ni maw. Jubilee pawi i bawlna tua hi a thupi pen maw. Jubilee langam i cih ciangin ah, kei ka mawhna zong maisak in Pasian aw, kei zongin mite tungah mawhna bawl kei ning, kei tungah kimawhte zong maisak ngam ing. Vantungah hong thungetna, kei tungah kimawhnate ka maisak mah bangin kei mawhna zong maisak in, ka um mawhna zong maisak in cihna, tua pen Jubilee hi cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah hih Jubilee pawi pen pawlpi in ah nasiatakin ah bawl dingin ah hih Pope hong vaihawmna pan kipan a banbanin ah kibawl toto hi. Tua leh Jubilee pawi a kibawlna leitangte in ah bang thupha ngah hiam? Ki-it kilemna thupha ngah hi. Leitang hoih hi. Tu-in ah i et ciangin ah i Khristian masate, gentehna in ah hiah i signboard tungah en lehang Roman Catholic Mission kici hi. Hih upna, i upna thuthuk pen koi pan hong pai hiam? Mission pen koi pan hong kipan hiam? Rome pan hong kipan hi. Tuni-in ah eite in ah Catholic upna khaici a kituhkhiat zawh, ei khua i gam i lei-ah a om zawh, kum 75 pawi i bawl hangin ah hih Rome khuapi ah a kibawl zawh, pawlpi a tun zawh tu-in ah AD kum bangzah hiam leh, 2024 hi ta. I kum kikhai mahmah ta hi ve. Tua ahih manin ah Catholic upna a tunna leitangte zong thupha na ngah masa ahih manin, Jubilee a ngah, Jubilee pawi a kibawl masana leitangte en lehang thupha bawlna munte ni ahi. Tuni-in ah i et ciangin ah Europe lamah amaute in ah Pasian thu a mu masate hi. Tua ahih manin ah a ngaihsutna zong picing hi. A lungsim zong picing hi, a mite mahmah in zong a gam a lei-ah a cin peuhpeuh zong hoih hi. A mite mahmah zong thudik zaw deuh hi. Tua ahih manin amaute in ah, amaute structure ah mite huhna piak ding ngaihsun. Tuni-in ah leitungah huhna i ngahnate, Catholic Charity i cih panin ah US a pai ngeite in ah thei ding hiam? Pawlkhatte in ah Catholic Charity ci nawn lo-in ah charity ci ziau hi. Catholic Charity panin ah mivong mikang kua pawl kua pawl cih deidan lo huhna kipia hi. Bang hang hihte in Jubilee bawl khin? Tua ahih manin ah amaute lungsim sungah mite ading bang sem khia ding cih ngaihsutna tawh na na sem hi. Tua ahih manin amaute standard sang ahih manin ah Europe-te pan van a thoh ciangin ah bang ci, European standard ci hi ve. Tua khit teh tu-in ah tua Europe lam panin ah European Standard a cih khit teh US lam zong tu-in hong khang tua ahih manin ah van a kithoh pawlkhat amau company pan a kithohte United Standard na ci hi ve, American Standard a ci zong. Bang hang? Amaute in ah kei ka standard sang hi a ci ta hi ve. Pasian thu a mute i a nuntakna, a mu masate i a lungsim a picinna, tua ahih manin ah hih huhna piakna khawng, cimawh huhna cih khawng pen Jubilee pawi a la masate kiang panin ah a banbanin hong pai hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah amaute kiang panin ah mi siangtho a suak zong tam pah hi. Bang hang? Jubilee i cihte mawh kimaisakna ahih manin ah mawhna a nei lote, mawh maisakna a ngahte mi siangtho hi ta hi. Tuni-in ah i innkuan sung, i bangkua sung, i khua sung, i gam sungah i kitottotnate, buaina a piangte khempeuh i et ciangin ah bang hang hiam? Mawh kimaisakna a om loh hang hi. Mawhna a om hang hi. Tua lai-in ah tua cih miatlung tawlung sungden, miatlung tawlung pichin, mittang khat i sut leh mittang khat mah la kik nuam, thu kilakna, tuate om ahih manin ah khantohna om lo. A za khangto gamte in ah bang ci, mawh kimaisak, ei tuang mawhte zong mawh maisakna i piak khit teh thupha bawl lai. Tua ahih manin ah Jubilee a late in ah bang ngaihsun ding i hi hiam? Tuni-in ah mawhna ka maisak ding bang om hiam? Ei le ei zong i mawhna ngaihsun dingin ah, kisik kik dingin ah Pasian kiangah thum ding. Tua panin ah i siangtho zawh nang hanciam ding, tua pen Jubilee thupha hi. Tua ahih manin ah tuma i gensa mah bangin Jubilee pawi khatvei bawl nading bangzah tan haksa hiam? Inntek pawlpite in ah tu-in ah tampi thei ding hi. Hih i van leite, i kiginnate, sum le pai zong tampi bei hi. Gal le tha zong tampi bei hi. Eite hanciamna bek zong tawh kingah hi lo a, Pasian in thukimpihna zong tawh a piang hi pan hi. Hih pawi a pian nading ko nangawn kong pai nading uh pen ngaihsun leng, Siarawpa tawh ko Kawlpi pan hong kipan, ni nga ni hong kipan kai ve uh a, lampi hong pai, kong pai le bang ci, lam kikhat ta, pai thei nawn lo, kileh kik a man hi ta. Inntek Topa bang phone set kei a, nong pai thei ding uh a, pai thei ding ti cia nawn lo, lam a kikhat hi maw kai cia, pai thei ding, pai nawn lo mai ding bang ci ding ci. Pasian in a deihna om inteh thu ngen ni. Inntek ten zong kum khat bit phial bang novena na bawl na hih man un ah, Pasian in hong phal ahih manin a zing ciangin ah lampi dang panin ah, a tuamtuam tawh, phalna tuamtuam tawh ci ni. Tua teng tawh kikop in ah kong pai uh ciangin ah hong kitung thei hi. Tua ahih manin ah cihnopna in ah Siarawpa hong pai theih nading zong baih lo, Pasian phalna om kei leh hong tung lo ding. Topate zong tua bangmah, tua khit teh thuzuite zong tua bangmah hi. Tuni-in ah hih Jubilee pawi ah lasa ding cia, nidang pek pan ah hanciam a hong pai thei lo mi tampi om ding hi. Jubilee pawi a dingin ah tua bang tua bang hih ning ci-in ah pawi pai ding a kiging mahmah hong pai thei lo a cina zong om ding hi. Vai tuamtuam tawh a pai sawm a a pai thei lo tampi om ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah nang le kei hih lai-a om mi teng pen Pasian i thukimpihna tawh Jubilee pawi ah a kihel thei hi hi. Halleluiah! Ei hanciamna bek tawh kingah hi lo. Pasian in hong thukimpih kei leh pawi a kibawl thei lo. Tua ahih manin ah pawi a kibawl nading leitang zong Pasian i thukimpihna kisam hi. A bawl ding mite zong Pasian i a phalna kisam hi. Ei mihingte geelna pen kipelh kipelh in ah, ahi zongin ah Pasian geelna pen minute 1 second 1 zong kipelh ngei lo hi. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei hih lai-a pawi sima omte le innteekte, hih pawi a muak theite khempeuh pen i phawk dingin ah Pasian in Jubilee thupha a sang thei dingin ah kei hong deih hi. A kihel zo dingin ah kei hong deih hi ci-in ah lungdam ding kisam hi. I lungdam hia? Tu mai in ah, Pu Thang maw, Pa Thang ci ding hia mate. Kai Thang in a langsa hi ve, Zo langsa kheukheu. Kei ka lungdam mahmah hi, ka lungkim hi ci hi ve. Ei teng i lungkim hia? Pawi a i gel ciang i lungkim theih ding zong kisam hi. Pasian hong piak thupha i ngahte tungah i lungkim theih ding zong kisam hi. Tuni Pa Thang in a Jubilee la ahih manin a dangte zong lungkim ding hi. Ahi a man mipi mai pulak hai ta ka cih lai. Nuam ing, la sa thei ing, ka tup ka sawm hi. Pasian in thupha hong pia ka lungkim hi ci hi ve. Tua pen Jubilee thupha hi. Tua ahih manin a hih Jubilee thupha a ngah mimal khat kim ciatin bang sem lai ding? I lungkim khit ciangin i thuphate i hopsawn ding kisam hi. I thuphate i lungkimna tawh i khawl leh i thuphate pen a si hi ding hi. Tuni in a i bawl thuphate, i piakkhiatnate, tuate tungtawn in a i ngah ding zong thupha tampi om ding hi. Siampipa hi, siampi lianpa hi, siarawpa hi thupha piakna tawh i leitang in a siangtho hi ta hi. Jubilee mualsuang kiphut khin hi. Leitang tungah kiphut khin hi. Ahi zongin nang le kei lungtang tungah zong a kiphut ding kisam hi. Kiphut khin hi, tuni in a i vekpi in thei hi. Ahi zongin tua mualsuang pen a kip a kho a, a len ding pen na upna le na gamtatna hi. Tuni in a nang le kei in a i upnate i letcip kip leh tua Jubilee mualsuang pen a kip hi ding a, i paipaina ah Jubilee khaici a vawhte hi ding hi a. Thupha a bawlte, mite tungah itna a neite, mawhmaisakna a pia theite, hehpihna a pia theite hi ding hi. Tua ahih manin a, a vawhpa le a atte lungdam khawm hi. Tuni in a khaici vawhpa, MEP topate, piantit topate lungdam mahmah ding hi. A atte, eite zong tua a vawhna lakah kihel, tua pawi a bawlte, kum 100 a cin Jubilee ciang ei teng i pak kik ding hiam? Tua khit ciang a banban in a, tua ahi zongin a, ei teng in a tua sungah i kihel zo kei zongin, tua kum 100 a cin noptakin kibawl thei hi cih thei leh kilungkim mahmah ding hi. Tua ahih manin a, hih khaici pen a khangsak ding eite i hi hi. Jubilee a kibawlna leitang in zong thupha ngah, a mite in zong thupha ngah. Tua ahih manin a thupha bawl leitangte a gam in zong en leng, Khristian gamte, thupha a bawl phadiakte, tuate i omzia, a gam sungah nuntakzia en lehang pen picing zaw diak hi. Tua ahih manin tuni in a eite in a bang ngaihsun ding hi hiam? Hih ni pen Topa bawlsa ni hi a, eite lungdam i kipak hi. Hih Jubilee pawi pen Topa hong piak ei a ding ni hi. Lungdam i kipak ding ni hi. Tua khit ciang a tu mai ciang hi, a piang khempeuh ah lungdam ko un, lungdam i koh ding kisam hi. Jubilee pawi pen a thupi penpen lungdam kohna hi. Ahi zongin a ni khat a i ngah bek tawh lungdamna hi lo, kha khat lungdamna hi lo, kum khat lungdamna hi lo, kum 25, kum 50, kum 75 cin, kum 100 cin, tua bangin a a lompipi in a i ngah thupha a tam ciang a i lungdamna zong lian hi. Tua ahih manin a tuni in a i lungdamna lian ahih manin sial zong tampi i go hi. Piakkhiatna zong tampi i bawl hi. Tua ahih manin a i nuntakna ah Jubilee mi i hih ding kisam hi. Thupha bawl mi, i ngah thuphate i hopsawn ding, i hopsawn ding zong kisam hi mite tungah. Tua ahih manin a Jubilee i thupha i cih in bang hiam? Tuni in a i nuntakpih ding in a Tothum Pasian khat i nuntakna pen Jubilee thupha hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin a Tothum Pasian khat i kipumkhat mah bangin a eite i kipumkhat ding kisam hi. Jubilee i lak khit ciangin a i pawi bawlte tu-in a kum 75 a cing khin ahih manin a standard nei takin i bawl ngam ding kisam hi. A picing ta in a, tua ahih manin a i lungsimte zong picingsak ding. Kei pen mi mawkmawk hi nawn lo. Jubilee pawi a bawl mipa hi, Jubilee pawi a bawl minu hi. Khristian upnate teci a pang ding hi cih phawk in a, i nuntaknate ah Jubilee thuphate a sang dente le a hawmsawn zongte i zawh nang hanciam ni. I biak Topa Pasian in a hih Jubilee thupha namkimte hih Tuithang leitang tung le Tuithang Parish tung hong tungsak ta hen. Tua khit ciangin ah hih lai-a a kikhawm, hih lai-a hong pai mimal khat kim ciat tungah zong Jubilee thuphate hong pia den ta hen. I ngah Jubilee thuphate zong midangte khempeuh tungah a hawmsawn zo mimal khat kim ciat i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.